Aldo dalla Pellegrina, Accademia Pugilistica Rusa. Mentre all'angolo rosso, da Vicenza, Dinamic Box, Serian Adriano. Ricordiamo, sono tre riprese da un minuto ciascuno. Pugili al centro ring per le raccomandazioni dell'arbitro. Fuori i secondi. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Fuori secondi. Inizio seconda ripresa.